aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ efirinde Açıqlav programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Bugün qırımtatar halqımız içün müim bayramlardan biri qayd etilmekte. Milliy qırımtatar bayraq künü bugün ve an-anege köre endi bir qaç yıl devamında tamam iyün 26-sında bu bayram qayd etilmekte. Şu cümleden bugün bütün yarımadamız boyunca bir qaç tantanalı merasimler olıp keçmekte. Bugünki programmamız devamında biz ise tafsilâtlı olaraq milliy bayrağımıznıñ timsalleri ve onıñ manaları aqqında söz yürsetmege istedik ve studiyamıznıñ bugünki musafiri Tair oca Kerimov, filologiya ilimler namzeti, Qırım müendislik-pedagogika universitetinde qırımtatar ve türk edebiyatı kafedrasınıñ ocası, Ukraina Yazıcılar Milliy Şurasınıñ azası, Qırımtatar Yazıcılar Şurasınıñ azası. Tair oca, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, hoş buldıq. Sizni studiyamızda körmege pek memnünmiz. Bugünki bayramımız sizge de hayırlı olsun can yürekten. Hayırğa qarış. Sağ oluñız. Ve aytqanımız kibi, endi bugün bayraq künü qayd etilmekte. Ve umumiy alğanda mına böyle sual, bizim milliy bayrağımız nasıldır? Bizim milliy bayrağımız nasıldır degende, yani er alda onı bayrağını halqnen teñeştirmeye başlaymız. Yani bu bayraq qırımtatar halqınıñ bağımsızlığı, serbestligi simvolı olaraq sayılmaq kerek er alda. Ve işte yani halq da onıñ üzerinde turğanda onıñnen ğururlanmaq, onıñnen özüni halq kibi duymaq ve onıñnen beraberlikte öz quvetini duymaq kerek. Tamam böyledir yani bir söznen aytsaq. Tair oca, elbette, bilemiz ki, mına bayrağımıznıñ büyük bir tarihı bar. Nasıl devirden başlap bu tarih endi başlana? Demege mümkün. Eger de bayrağın resmiy olaraq ne vaqıt qullanıl qabul etilgenini aytmağa başlasaq, on yedinci senelerinden, yani qırımtatarların on 1917 senelerinde birinci qırımtatar qurultayı açılmasınen beraberlikte. Onı aytmasınen beraberlikte daa bir şey qoşmaq kerek, yani o ta devirlerinde bu bayraqnen çeşit türlü Tartışmalar da çıqa edi, yani bu bayraq nasıl nasıl tüsünde olacaq, onıñ üzerinde nasıl alâmetler olacaq kibi. Ve atı da Birinci Qurultaynıñ resmiy bir gazetası vardı, Millet gazetası. Ve bu Millet gazetasında basılğan yazıcılarımıznı alsaq, şularnıñ arasında Noman Çelebicihanlarnıñ, Osman Açoqraqlılarnıñ, Cafer Seydametlerniñ, Olarnıñ laflarına köre, o vaqıtlarda böyle bir eki-üç gruppalar peydalanğan ediler, yani öz ara tartışmalanğan gruppalar. Birevleri o, bu bayraqlarımız yeşil tüste, musulmanlarnıñ tüsünde olsun diye, başqaları yoq, bu yeşil tüsünde olmasın, çünki biz türkçüliknen, türkçülik yolunda bizim Bizge yaqın olğan tüslerimiz mavı, kök olmaq kerekligini ayta ediler. Bir, yani er alda atı da eskiden qalğan birinci Qurultayından fotolarını baqqanda, Numan Çelebicihanlar başqa masa ögünde oturğanlarını alğanda, olarnıñ artında eki bayraq asılğan edi, yani duvar üstünde. Birisi qırmızı, yani revolütsion, inqilâp devrindeki qırmızı, ekincisi de tamam bu yeşil tüsünde olğan kibi. Onı da kene de bu olarnıñ yazğan maqalelerinden ögrenmeye başlaymız. Er alda soñuna olar mavı tüsündeki bayrağını da qabul ettiler. Alâ bugünge qadar biz onı Şan-şüretni qabul etemiz. Ve elbet, mına bu mavı tüsni biz mına böyle açıq köknen qıyaslaymız. Bu açıq temiz ava, açıq temiz yaşayış, elbette ki, ve onıñ üstünde tamğa. Mına bu tamğa neni o timsal ete, nasıl mananı o taşıy ve ne içün tamam tamğanı biz milliy bayrağımızda yerleşemiz, yerleştiremiz? Tamğa aslında bu bizim giraylarımıznı, giraylarımıznıñ yani onıñ sülâlelerini açıqlağan bir simvolı olğan tamğası kibi sayıla. Qırımtatarlarnıñ ayrıca bir qabileleri vardı evelden, evel ezellerden. Misal, Ayırçinskiyler, Ayırçinler, Şirinler, Qıpçaq. qıpçaqlar daa Ve işte olar, yani çoqsu allarda olar Qırımnıñ çöl taraflarında yaşap da, Qırım çöl taraflarında da çoqusı ayvancılıqnen, ayvan asravcılıqnen oğraşırken. Ve tabiiy olar öz sülâlerine ait olğan tamğaların, öz ayvanların, mülklerin coymamaq, başqalarınen qarıştırmamaq, bu ayvanların yani bacaqlarına, başqa yerlerine Demirleri qızdırıp yapıştıra ediler yani. Böyleliknen bundan çıqa aslında. Soñ tarih vaqtında, tarih devamında bu onıñ bu tamğalarnıñ başqa bir vazifeleri peydalandı ki, yani soñra müürlerine keçti, peçatlar. Soñra tamam hanlar Hacı Giray hanlarnıñ devirlerinde paralarnıñ üstünde qullanmağa başlandı ve atı da bazı vaqıtlarda bir türlü mülklerinde ve atı da baştaşlarnıñ üzerinde qullanmağa başlandı. Tamam andan çıqa işte. Mına bu tamğa aqqında da çeşit türlü fikirler bar. Bazıları endi onı qıyaslay terazenen, bazıları taraq kibi onı köreler. Mına siz mütehassıs olaraq nasıl fikirni tutasız? Zaten baqıñız, bu tamğalarnıñ tarihini alğanda, bular ta sekizinci, onuncı asırlardaki Orhon-Yenisiy yazuvlar devamı taraflarından, devirlerinden kele. Ve o devirlerde yani er bir tamğa, yani elifbe kibi, arifniñ kibi öz simvolu ve öz, nasıl deyim ya, resmi oña uyğan kibi, yani bazı resimler, bazı iyeroglifler birisi tarağına oşay, birisi quşqa oşay, birisi sançqığa oşay. Ve yani men deyim, bular da atada hanlıq devrinlerindeki, yani yalnız Hacı Giray devrinde degil de, başqa Giraylarnıñ devir, tahtqa oturğan, tahtqa oturğan ve çıqarğan paralarnıñ üstünde bu taraq tamğalar var da, yani bu taraq tamğalarnıñ aralarında baqqanda, yani seyir etkende, olar bir-birinen farqlaşalar. Birisi yani kerçekten taraqqa oşay, birisi terazige oşay, birisi başqa şey, yani sançıqqa oşağan kibi. Onıñ içün böyle bir tartışmalı şeyler çıqa. Budan ibaret yani. Mına siz ayttıñız, endi tamğa bu Qırım devlet ükümdarlar, geraylarnıñ böyle bir belgisi. Mına bu sülâle aqqında tekaran tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen. Yani, baqıñız, bu Giraylar zamanlarında hanlıq devirlerindeki, orta asırlardaki sülâlelerniñ aqqında laf yürsetkende aytmaq kerek ki, bularnıñ arasında, yani, Giraylar, yani tahtnıñ başında bulunğanlar ellige yaqın otura ediler. Bulardan 30, qararnen 30 adamğa, 30 ükümdarlarına köre, Şairler ediler, yazıcılar ediler, yani atta da olarnıñ Han sarayındaki kütüphanelerini baqsañız, ne qadar büyük bir kütüphanesidir. Yani bu adamlar sadece bir yırtıcı adamlar kibi degildir, olar haten pek medeniyetli adamlar, şiirler yazğan, eserler yazğan adamlar kibi sayıla. Böyledir yani. Ne içün mına han tamam tamğanı devlet belgisi, devlet simvolı, timsali olaraq qabul etti? Men dedim de, yani hanların yanında, yanında onıñ, rusça aytqanda, priblijennyler vardı. Tamam bu Şirinskiyler, başqa yani Giraler de bu Şirinskiyniñ adamlarından ediler ki, tabiiy ki, bu tamğası qullanılacaq. Tamğa, bu bizim timsalimiz, amma diger halqlarda bu timsal qullanamı ya da yoq ve nasıl tarzda? Tabiiy qullana, yani bütün türkiy halqlarda qullanıla, atta da türkiy halqlardan da başqa halqlarda da qullanıla, yani ruslarda, ukrainlerde, çeçenlerde qullanıla bile. Ve bu tamğalar atta da bugün de bugün qullanıla. Misal, eger de Rusiyedeki paraların Demir paralarını alsañız, bularnıñ üzerinde tamam bu qartal quşları. Ve atı da böyle bir incelikleri de bar, yani bu timsalleri de zamannen deñiştirilmege başlama mümkün. Yani deñiştirilip de neden ibaret? Yani siyasetine köre, ideologiyasına, ğayesine köre deñişilme mümkün. Misal, eger de siz bu Rusiyedeki paralarnı alsañız, eki biñci, eki biñinci senelerinde bu paralarnıñ üzerinde olğan qartalnıñ qart başı, yani açıq kibi, Qanatları aşağı, 2016 senelerinden alsañız, bu qartalnıñ başında tac, korona peydalandı. Qanatları köterildi, qanatlarında da skipetr peydalandı. Yani bu kibi deñişmeler de olmağı mülkün zaten. Meraqlı. Yani böyledir. İlk olaraq endi 1917 senesi resmiy olıp, mına bizim milliy bayrağımız Qurultay devamında qabul etildi. Mına bu vaqia aqqında tafsilâtlıca tarif etiñiz. Yani tabiy ki, baqıñız, on yedinci senelerinde bu Qurultay açılmasınen beraberlikte bu Qurultayda eñ birinci meselelerinden bu devlet qurmaq, kötermek, tiklemekti. Tabiiy ki, devlet qurulmasınen beraberlikte halqnı temsil etken ne olmaq kerek? Tabiiy ki, yani bayraqları olmaq kerekti. Ve tamam baqıñız, men mahsus ayttım ki, bu bayraqlarnıñ tüsleri. Birisi dey, yani yeşil olsun, birisi, atı da bazı vaqıtlarda bu bayraqnıñ terminologiyası da deñiştirile, yani farqlaşa edi. Bir misal, başqaları oña yeşil bayraq deyler, başqaları oña kök bayraq deyler. Yani kök sözüni alğanda onıñ em yeşil, em mavı kibi tüsünde qullanma mümkün. Zaten bu yeşil bayraqlar qaydan kele? Yani bir taraftan musulmancılıqtan kele, ekinci taraftan Qırım Hanlığı Qırım çoğusallarda bu Osmanlılar altında buluna ediler. Ve atı da Osmanlıların türklerini alğanda buların tarihlerinde bu Osmanlı bayraqların tüsleri de farqlana. Yani birinci olaraq oların beyaz tüsünde başta vardı, sonra yeşil tüsünde, sonra qırmızı tüsünde olmağa başlağan edi. Ve atı da türklerniñ, baqıñız, Qırımtatarlarda resmiy olaraq bizim bayrağımız on yedinci senelerinde tasdıqlağan kibi olsa, türklerde resmiy olaraq 1936 senelerinde tasdıqlanğan edi. Yani, böyleliknen olarda tamam hilâl, yani bu yañı ay yıldıznen başlağan. Başta ondan evel da beş uclu yıldızlar vardı. Bu da vardı zaten. Qırımtatarlarda, misal, bu meselesinen oğraşqanlardan da, oğraşqanlardan Osman Aqçoqraqlı vardı. Bizde böyle bir güzel yazıcımız, tarihçımız, arheologlarımız, adam, alim, ilim adamlarımız vardı. Ve yigirminci senelerinde onıñ tarafından balaban bir ekspeditsiyalar bile açıqlağan edi ve 1926 senelerinde bile Qırım tatar tamğaları degen bir kitabı da çıqarılğan edi. Bu kitabında Osman Çoqraqlı ve onen bu ekspeditsiyada çalışqan adamlarnen beraber olar büyük bir kollektsiyanı çıqarğan, 400-den ziyade tamğalar meydanğa çıqarğandılar. İşte tam bu, tamam bu, bu kitapta da qırımtatar halqınıñ em tamğa meseleleri açıqlana, em bayraq meseleleri de açıqlana, em ay meseleleri de açıqlana. Yani aytacağım, ciddiy, amma eñ soñuna qadar daa ögrenilmegen bir mesele sayılır bugünge qadar. Endi biz bugün mına timsaller aqqında aytamız. Bu sebepten endi qayd etmek kerek ki, bizde daa bir qaç timsallerimiz bar, olsun Altın beşik, Arzı qız, endi yıldızlı yarım ay. Ve mına bu timsaller, olar medeniyetimizde nasıl yerni tuta? Yani bular, bu kibi timsaller Bir taraftan, yani em kerçek kibi sayılma mümkün, em ekinci taraftan efsaneviy kibi sayılma mümkün. Er alda simvol olğan soñ endi yani adamlar milletiniñ zeininde, şuurında olğan böyle bir muqaddes, yani halqnıñ birleştirgen bir simvollar, simvollar kibi sayılma mümkün ki, ve bular tabiy ki, yani añlaşıla ki, olar neden efsaneviy? Çünki. Qırımtatar halqımız da oppadıqtan peydalanmağan edi. Olar da çoq yıldan, çoq asırlardan berli bu yerde, bu Qırımda yaşaylar. Ve atı da Qırım hanlığından, Qırım hanlığınıñ peydalanmasından evel, atı da İslâmnıñ peydalanmasından evel mında yaşay ediler. Tamam bunı açıqlağandır bu timsallerdir. Yani bu timsaller halqnıñ kibi o qadar onıñ uzun tarihı bar demektir. Bu bizim tarihımız ve medeniyetimiz, mına bu timsallerde. Tair oca, mına siziñ fikiriñizge köre, mına biz aytamız endi, ne qadar bizim timsallerimiz bar, ne qadar zengin olarnıñ tarihı. Bugünki yaş nesilimiz keregi kibi bu timsaller aqqında bilemi ya da yoq? Olar, belkim, olarnıñ özlerinde soramaq kerektir, ya. Ya siz endi kün devamında yaş insanlarnen çalışasız, siz olarnı yahşı bilesiz. Yani men bilesem, siziñ cevabıñız bar. Yani baqıñız, bir taraftan bu kibi tamğalarğa onı sanki muqaddeleştirmeye tırışalar, amma eger evel tarihlerinde onıñ vazifelerini köz ögümizde tutsaq, Onı, yani atlar üzerinde, başqa mülklerniñ üzerinde urğanlarını baqsaq, onıñ tap o qadarlıq, yani siz aytqanıñız kibi, yoqsa tüşüngenimiz kibi, başqa şeylerde de onı qullanmaq, yani maykalarda, urbalarda da qullanmaq mümkün, ondan zararı yoqtır. Tabiiy ki, yani bayrağınıñ üzerinde de qullanıla. Bu da bar. Tair oca, mına siz nasıl tüşünesiñiz, endi mına bu mevzunı devam etsek, belki de universitet seviyesinde, belki de mektep seviyesinde mına tamam timsaller, timsallerge bağışlanğan bir de bir belki de dersler olsun, programmalar olsun, yani yaş nesilimiz episi bir bilsin ve tarihını dos-doğrudan endi bilsin ve kelecek nesillerge de bersin dep, belki de Bazı bir şeylerni kirsetmek kerek ya da yoq? Bu meseleler endi çoqtan berli çezilgen edi, em mekteplerde, em universitetlerde de. Yani, misal, eger de mektep programmalarını alsañız, olarnıñ, yani, dersliklerini, edebiyat boyunca dersliklerini alğanda, tamam bu er bir dersliginiñ başı neden başlana? Efsanelerden, destanlardan, masallardan, tabiiy ki, bu yerde de tamam siz aytqan altın beşikler, başqa temsiller de ögrenilmeye başlay ve böyleliknen oquyıcılarımıza, talebelerimize bu bizim halqımızın muqaddesligi daa birinci sınıflarından aşılanmağa başlay. Eger de universitetlerimize baqsaq, bu yerde atı da ayrıca bizde bir fenlerimiz bar. Eski Orhon-Yenisey yazuvlarıdır yani. Ve tabiy ki, bu fenlerde bizim taraq tamğaları da ve ondan da başqa tamğaları da ögrenile, yani çöl taraflarında, ğarp taraflı, yani Kezleve taraflarında olğan balbal taşlar, balbal taşlarnıñ üzerinde yazıları da, bütün bularnı biz ögrenemiz ki, tabiy ki. Yani, oqumış adamlar içün bu sır gizli degil ki. Güzel. Tair oca, endi aytqanımız kibi, bugün bayram, bir qaç merasimler endi olıp keçti ve bugünki programmamıznen faydalanıp, mına siziñ fikirleriñiz, siziñ tilekleriñiz ve hayırlavlarıñız bizim vatandaşlarımızğa. Men yalnız bir şey, bir arzum bar yani. Menim arzum, Er daim öz milliy kök bayraqlarımıznıñ yol boyu yaşayışta körmek, ğururlanmaq, bu bayrağını da köterip da kimseden qorqmayıp, ğururlıqnen köterip yürme, işte budır arzum yani. Ve bu arzum nege yekünlenmek kerek? Yani bizim bayraqlarımıznı, bizim milletimizni başqalar tarafından da ürmet etilmek kerektir, yani. İşte, yani qırımtatarlarda daa başqa arzular nasıl olacaq? Tabiiy ki, bu kibi arzular olacaq. Başqa, başqa adamlar tarafından qabul etilmek, başqa adamlar, başqa milletler tarafından aq-uquqları qorçalamaq. Yani bütün bu arzular bayraqqa bağlanıdır. Bayraq da qırımtatarlar, evel aytqan kibi, qırımtatarlarnıñ üriyet, bağımsızlıq bir simvolu kibi sayılır. İşte budır. Tair oca, bugün studiyamıznıñ musafiri olıp, böyle meraqlı malümat bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. Daa bir kere bayramlar sizge hayırlı olsun ve studiyamızda körmege pek memnün edik sizni. Sağ oluñız, men de memnün oldım. Ürmetli seyirciler, böyleliknen programmamız soñuna keldi. Bugün programmamız Milliy bayraq kününe bağışlanğan edi. Böyleliknen Açıq laf programması soñuna kelip, sizge eyi aqşamlar tiley. Körüşmek üzre ve sağlıqnen qalıñız.